Prezidente Repúblika konvoka reuniaun Konsellu Superiór Defeza no Seguransa hodi ko'alia kona-ba kontrola armamentu no munisoens. Prezidente Repúblika konvoka reuniaun Konsellu Superiór Defeza no Seguransa iha segunda ne'e iha Palásiu Prezidensiál hodi diskute kona-ba reforsu kontrolu ba utilizasaun armamentu no munisoens. Aleinde ne'e, reuniaun ne'e mós objetivu atu hametin kapasidade husi instituisaun seguransa iha rai-laran hodi garante estabilidade no mós partisipasaun husi populasaun sira ba seguransa nasionál. Hatete katak Señór Prezidente da Repúblika konvoka membru sira hotu husi Konsellu Superiór Defeza e Seguransa ba loron ohin ho ajenda ida de'it atu haree hamutuk knaar esensiál husi instituisoens Estadu nian, hanesan F-FDTL, PNTL ho PCIC nian, kona-ba kontrolu de armamentu i munisoens. Iha parte ida atu hametin di'ak liután kapasidade hodi garante pás, garante seguransa no estabilidade iha rai-laran. No iha parte seluk atu garante seguransa ba ita-nia populasaun, mantein orden públika iha Timor-Leste no partisipasaun ativa husi sidadaun sira hotu ba seguransa nasionál. Ne'e duni aspetu ida ne'ebé importante liu ne'ebé sobressai iha reuniaun ne'e maka ko'alia kona-ba kontrolu ida rigorozu tebes kona-ba uzu de armas no koordenasaun ao mais alto nível. Iha reuniaun ne'e toka mós asuntu treinamentu no kapasitasaun ba instituisaun seguransa nian, liuliu kona-ba étika no dixiplina uza armas. Mateus Romário, Romualdo Neves, GMN.